Xong cổ xung đại trung ai ạ đông nhọc nhà lô chung tiếu lộ một sát nhà đình kinh nhá tôi xin kỳ chân chị tì cổ mình chị tì mệt rầy tôi xin kỳ chân ngông bông tay tạm tạm tôi xin án nơi cao mì thị bệ đi cao bổng rộ bọc xung ổng bông dụng chân nâng kê lá nơi khổ rộng bổ thị nạp bọc cả bóng cá nâng ca tục sát ông bơ chân đô mà nụp chá tôi xin kỳ chân chị tì cổ bổ xung ổng bông dụng chân nâng kê lá trao bàn tị rõ thọc bị bàn nơi bà đi chân nâng chạc cam tự chía bà đo tầm nộp chất đàm bầy đào tôi thì chia sẻ tham ban được không ca xâm rộp xâm rúa và đối chuyện được nông công ca nghĩa được không ca tốt sát ông bơ chuyên đồng bình ủng nơi cả nạc khám mê tích ca chết bởi dụng tình trạng ông bơ chuyên đồng bình ủng chả hai cả vì ca bông bình phía được cách nơi không cầm ra bí xài ân trạc bí xài ngốc cơ xung ốc rung dụng chân hình cả lá của bàn đồng nạc ca nạc công ca nghĩa tế khá nông bí xài ốc rung nơi chả bị cầm rật thả chết đo đi thần khác cả đối chia nơi không tham ban ស្ថាប័នសិក្សានៅក្នុងចាសាធិរណៈចានៅគ្រឹះស្ថានសិក្សាសាធិរណៈនិងឯកជននៅគ្រប់កម្រិតភូមិសិក្សាផងដែរចាដើម្បីជួយច្បាស់អំពីស្ថានភាពនៃការជួយដល់មនុស្សនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចជាដំណោះស្រាយនៅចំពោះបញ្ហាប្រឈមនានានោះកម្មវិធីរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះគឺមានកិត្តិយសអាចារ្យតែយើងមានវាគ្មិនចំនួន3រូបដែលចូលនឹងមានចូលមកបកស្រាយនៅរាល់ចំណងផ្សេងៗចានៅក្នុងនោះទីមួយនេះខ្ញុំសូម ចាក់គ្រប់លោកជំទាវចាសសាលោកជំទាវសិស្សជាតាតាជាអនុរដ្ឋលេខាធិការក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡានិងជាអនុប្រធានប្រចាំការនៃក្រុមការងារបង្កើនទៅស្កាត់ការជួញដូរមនុស្សអន្តរក្រសួងនិងក្រសួងអប់រំចាទីពីរគឺសូមគោរពចាអាយអដំអដំសេនីយ៍អាយជំរាបដែលជាអគ្គលេខាធិការរងនៃគណៈកម្មាធិការជាតិប្រយុទ្ធប្រឆាំងអំពើជួញដូរមនុស្សចាហើយចុងក្រោយគឺសូមចាគោរពអាយអដំ ចាសសូមសេចក្តីហោចដែលជាប្រធាននាយកដ្ឋាននីតិកម្មនិងជាប្រធាននៃការតិការដ្ឋានក្រុមបង្ការទប់ស្កាត់ការជួញដូរមនុស្សអន្តរក្រសួងចានេះខ្ញុំសូមជូនសំណួរជាដំបូងទៅកាន់អាយអដំចាអាយអដំតើអាយអដំអាចជម្រាបជូនទស្សនវិជ្ជាបានទេអំពីស្ថានភាពនៃការជួញដូរមនុស្សនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នចាបាទអរគុណហើយថ្លែងអរគុណចំពោះក្រសួងអប់រំដែលរៀបចំ វិធីការដែលតែកតឹងនឹងការបង្ការទប់ស្កាត់អំពើជួញដូរមនុស្សនេះឡើងហើយតែកតឹងនឹងស្ថានភាពនេះខ្ញុំក៏ចង់បញ្ជាក់ដែរចំពោះស្ថានភាពនៃអំពើជួញដូរមនុស្សបច្ចុប្បន្នដែលតែកតឹងទៅនឹងការជួញដូរមនុស្សនេះគឺអន្តរក្រសួងក៏ដូចជាក្រសួងសម័យដែលជាក្រសួងជំនាញដើមដងគឺមានការខិតខំទៅតាមការចម្បងបង្ហាញក៏ដូចទៅតាមផែនការយុទ្ធសាស្ត្រជាតិហើយពាក់ទៅនឹងស្ថានភាពនៃអំពើជួញដូរមនុស្សនេះយើងឃើញថា ស្បថ្ងៃនេះគឺជាការកង្វល់របស់សកលលោកតែម្ដងដែលតែកតឹងនឹងការរំលោភបំពានទៅលើសិទ្ធិមនុស្សជាសិទ្ធិបុគ្គលតែម្ដងហើយការការពាររបស់គណៈកម្មការជាតិយើងនេះវាមានក្រុមការងាររហូតដល់6ដែលតែកតឹងនឹងការងារបង្ការទប់ស្កាត់ហើយម្យ៉ាងទៀតស្ថានភាពប្រជាជនក្នុងដំណេកនៅពេលនេះគឺជាស្ថានភាពដែលតែកតឹងនឹងអំពើជួញដូរមនុស្សយើងឃើញថាពួកឧក្រិដ្ឋជនក៏ដូចជាជនជួញដូរមនុស្សបានយក មនុស្សទៅធ្វើការបោះដូរនឹងជួយដូរគ្រប់រូបភាពតែម្ដងជាពិសេសយើងឃើញថាកម្មរូបភាពដែលតែកតឹងនឹងការធ្វើទេសនកិច្ចការងាររបស់ពលករទេសនកិច្ចដែលស្វែងរកការងារនៅក្រៅប្រទេសហើយនឹងរូបភាពមួយចំនួនទៀតដែលតែកតឹងនឹងអំពើរពន្ធមនុស្សដែលជួយរំលឹកទៅធ្វើការឆ្លងដែនប្រកបច្បាប់ដើម្បីទៅរកការងារនៅក្រៅប្រទេសទៅយំពីគោលយុបាយដែលបន្ថែមបាល់ធ្វើយ៉ាងណាតម្រូវឲ្យមនុស្សធ្វើការទៅតាមលក្ខខណ្ឌស្របច្បាប់ ហើយបញ្ហាមួយទៀតដែលតែកតឹងនឹងស្ថានភាពដែរគឺយកមនុស្សទៅធ្វើជាអាជីវកម្មប្រភេទអញ្ចឹងនេះសតើជាគោលដៅសំខាន់ដែលតែកតឹងនឹងស្ថានភាពដែលកង្វល់របស់គណៈកម្មការជាតិដែលយើងកំពុងតែធ្វើការបង្ការទប់ស្កាត់ក៏ដូចជាការបង្ក្រាបបទល្មើសទូទៅហើយចំពោះរូបភាពដែលតែកតឹងនឹងបទល្មើសសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះយើងឃើញថាមានរូបភាពថ្មីៗក្នុងកន្លងពេល3ឆ្នាំកន្លងមកនេះយើងឃើញថាមានសកម្មភាពមួយចំនួនដែលផ្សេងអំពី រូបភាពដែលតែកតឹងនឹងបទល្មើសដែលយើងមាននៅក្នុងច្បាប់គឺមានការពោពុះចំនួនដែលជាបទល្មើសមួយនៅក្នុងសកលលោកគឺទីមានយូរហើយក៏ប៉ុន្តែដោយឡែកប្រទេសកម្ពុជាយើងទើបមានតែក្នុងចន្លោះពេលកន្លងមកជាង3ឆ្នាំនេះទេអញ្ចឹងនេះគឺជារូបភាពនៃបទល្មើសមួយថ្មីហើយរូបភាពមួយទៀតដែលទៅតែនៅលើពិភពលោកដែលកំពុងតែតែកតឹងគេហៅថាការកេងប្រវ័ញ្ចឬក៏បទល្មើសតាមប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតនេះគឺជាបទល្មើសមួយដែលថ្មីបំផុត ដែលយើងកំពុងតែចាប់ផ្ដើមរៀបចំវិធានការក្នុងការបង្ការទប់ស្កាត់ក៏ដូចជាការផ្សព្វផ្សាយដើម្បីឲ្យសាសានុសិស្សឬក៏ដូចមនុស្សមួយចំនួនដើម្បីឲ្យយល់អំពីទិដ្ឋភាពនិងរូបភាព
nâng sảnh nhà nơi cửa thân nặng đồng bây giờ rộng vị thiên là các nông cao bằng cao tục sát tiêu hai rụng phiếm này cứ chỉ ca kênh của vãi ngôi tam bộ bọn internet đòi hai tha nơi lưu giờ còn lúc cái dạy vị trí vì chế thầm mình ca truyền lượng hay giang nam với mà nơi dưỡng như cái hai tha ca phlịch nơi ở vãi là chỉ ca kênh của vãi tới tam rụng phiếm này bê khá dừng pra pra nổ bà con bằng hai nơi ảnh tạ sinh nhà được có thuở ở mình ca phép đó ai chôn nó mới về kênh của vãi vì rụng phiếm hạng thiết để đẹp tình là ca kênh của vãi hay sắp ngày nó có chưa bị thiên ca được bỏ xuống học lúc dương mặc cả nơi ô bộ co còn đôi chia xong và đẹp môi trường bốn năm bây giờ thưa khám sọc sai năm bây tục sát tên năng ở vấy đại đẹp tên năng rất hàn được kiếm vì tùy bạch bọn chắc xong ở con này đóng đẹp bọn cho mùi năng đẹp bàn trường điểm chung tôi xin lý chứng đẹp bọn cho mùi năng sáng tiếp mê ca cha sáng tiếp mê ca cho đồng nó được không bà tay cả một chiến trong bàn này tha cả rừng lấy đẹp bọn cho mùi năng ca phô phô trường nốn lắm ban cảm biến được không có tay cam bị chi hói hay các tờ ban chặt tóc tha chia tình nhà cha sinh nhật bạn bè chơi chơi đông một phòng bài chẳng chấm sông của mã tôi sẽ được chơi một trường một tốt vô than đi khi trường phòng mà đàn cha anh đang soi tóc trong mùi năm tay nhà đấy là ta không tay bạch bón đôi chi còn đó ta đi ra thăm bị ban chặt lời về thiên đường ca đợi mà lại phát soi tóc tận một tay nhà nào cha mà tại ta đang về thiên cả cục công từ lơ giật than được biết là mấy thôi dừng nào cả đó dừng cả phía bộ đội dừng từ phía bị chốn cả đôi từ phía bộ khác bây giờ an toàn từ năng vị thiên là cả dừng nghề an toàn cho bác đôi dừng vừa cả bằng grab từ non bọn một từ từ chưa bọn từ mới năng miêu tu phía bài nào cả đó để từ năng làm vừa chơi đấu đã miễn phí xong để làm vừa cục công bây giờ cứ sử dụng cả thôi cả bằng grab chẳng gặp ngày nít bây giờ vị thiên là cả bây giờ cứ tìm mối vị thiên là cả an toàn cho bác mình đó đại dương chặt tục thật chi về thiên ca mỗi ăn tập tiếp nông ca bằng cáp bảo tầm mới tu tới cấp rùa phiền tiện ở đây miền chỉ bảo tầm mới cả lại hay tiện thân thân đăng về thiên ca chấm đề nít tư dương bàn chấm rối những công ca hay bằng ca nông bằng cáp cấp rùa phiền đại chi đại dương hai tha dài nhà để bảo tầm mới tu tới nút chấm sập thay đi dương ăn bón đại dương thân đăng cái hai tha chấm bạc bảo dương để miền sạp hỏi chấm chấm bạc bảo dương nít tư dương bàn cho rong giang lủng ất lực lên các bọn mới chấm nón tức đại dương mình toàn miền nam phía bắc đại dương chặt tục thời nơi kia ca ăn vọt về thiên là ca bắn to thiệt ở trong phố ca cao bị ca ăn vọt phía bắc đang ăn vọt đi tới thì sầm rạp ca sai chữ xương kề nơi một cặp bọn mới nít cứ dương vô về thiên là ca nông ca bằng ca tục sản đi chỉ thông đến đó đại dương có lòng với dương nguyên bị sầu này chấm nến chỉ từ tới nơi lưu phố có thể ca bằng ca mùi đón ca bằng ca mà rồi đó mình sẽ nói là ca bằng ca mà đón chẳng vì thế là ca bằng ca tụt sẵn đấy cái gì vì thế là ca mới đầu mình sẽ tập tiếp hay như mà dáng như mình chọn nói bắt đầu mới để ca lan thì mình cài dù đằng ban đây tha bởi vì chưa có dùng dù đất ban đây dùng vì chưa bán vì hai đi thầy này chẳng dùng do vì thế là ca bằng ca tụt sẵn đấy cái gì cô thông một phát rồi mà ca nó bỏ thêm đó hay mùi tiết cứ dùng vì nó từ lời vì thế là ca chứ bạn vì thế là các bạn ấy bị xét trong cái ăn vặt bắp rồi bọn mình tây dùng đến ăn vặt bắp tờ phân bởi dương mình biết chứ bắp không cái ăn vặt đấy và lấy thai dương bạn hai chặt vào tầm bốn năm bàn rồi nghỉ nghỉ thì về để dương chặt vào tầm mới dương bị chun thơi tờ lá cá tờ bàn lại cắt đỏ đấy chẳng bàn dương thơi tại vì đợt mưa phía qua trở lọt không có khăn chứ bắp nơi sinh nhan được bọn mới thôi thôi dương biên công ca như cái thai dương được thoát ngã chuyện mỗi dương bị đợt mưa hói dương đang bục bênh mình thêm không có khăn chứ bắp đôi chỉ cho bà ruột buồn mà nói chuyện mà toàn miệng thế chẳng tiêu khoa cho lo không giờ cầm thêm người ta ruột buồn mà nói đấy về để dùng mà grab mà đặc cách mà grab đi tìm tí ở miền cho bạn và người ta định trả được cô nước tới tầm miền trong thời gian đang giờ than thêm đi dùng đầm miền mũi cho bà môi chuẩn luôn thứ để dùng cho vùng bên mình thay tiêu khoa cho lo đôi chỉ cho bà bên trang thời đang bọn mình và chạy chia nó có dùng mà toàn miền đã chẳng tận tâm đằng nít cô dương cổ bông thật khát khóng chiều sẽ có xuống hạp tây nhưng không càng nghiên thực cảm đọc xuống hạp tây đằng đó bây giờ rịp trong chú bạp nít đằng bấy chú lòng tôi đang ăn đạp xuống tiêu bây giờ nào chú bạp nít cổ bông đọc chẳng bởi vì mình vừa sao là phép nó kẻ ăn bó tâm tâm anh trầy của bài dựa thổ bộ phần thân thì dương ọt bên chú bạp bạn ấy là dương chạp thì thấy chứ mình bên cả cháu tập hành kịp bạn xem mấy dịp chỉ vì thế là cá đa cả nạ cam cá chết dương miền cổng đem của muối bạn đây thay chỉ cổng muối để cho hỏi tốt là dù tất sáng bao chi tên đó đôi chỉ có một ca tục sát thì dương đặt nón đòi từ xuống ngọc xuống cứ rô vì thế là ca đặt nón ăn trả từ xuống nên ăn trả thì sai tu tới dương thưa ca với bằng ca tục sát cứ một phim tiền ca sọc sai tiền ca đôi chỉ thằng ngày đang chắc rồi chưa vì thế là ca nó ca sọc sai chưa sao thế nào nên nó ca tục sát này mà ok chắc
ចាសសូមអរគុណសូមជម្រាបសួរទស្សនិកជនជាទីគោរពដើម្បីដើរតួនាទីក្នុងរឿងនេះក្រសួងអប់រំបានអនុវត្តតាមយុទ្ធសាស្ត្រទី2ដែលពាក់ព័ន្ធនឹងផែនការយុទ្ធសាស្ត្រជាតិដែលនៅក្នុងនោះក្រសួងអប់រំគឺជាសេនាធិការឲ្យគណៈកម្មការជាតិពាក់ព័ន្ធលើការបង្ការទប់ស្កាត់នេះហើយដើរតួក្នុងការរៀបចំយន្តការទៅដល់ថ្នាក់សាលារៀនថ្នាក់ស្រុកនិងថ្នាក់មន្ទីរដែលជាសេនាធិការក្នុងការទប់ស្កាត់នៅតាមសាលារៀនចំណុចទី2នោះក៏មានភារកិច
tới đó mà phê môi cái xuống tất thả bán để bẻ bọn châu rung nông ca bằng ca tục sát để đặt nón đòi ai đòm hòng chùn rón để chỉ bật thiên công ca nghe ông ca bằng ca tục sát đi ai nơi không phèn ca dụt tất sát ca nghe ní cái xuống bàn riêng chọm chân nơi phèn ca châm nguồn phèn ca sẽ cảm hiệp châm nguồn mà rôi bỏ môi sẽ cảm hiệp hay chẳng còn sẽ cảm hiệp châm nguồn đọc chẳng còn đại biểu quan tới những cơ xuống tham ban xem xét để được trái hà chúng nói đấy cứ cơ xuống đã tu không cả bằng cả tục cắt thôi cả sọc sai tới đó sơ sa nục sơ tới đó cầm ca nghi thân nặng sa la riên thân nặng cơ su thân nặng mình tị thân sọc âm pi lập bạch cao chuẩn khẩu khôi biểu quan những vị thi sa không cả tiện tiền ao cái mình chui tụt cả, nơi con ông nông lực lực nông dân ban mình triệp cách cả này tới con ông cầm giúp chuẩn cầm cục má để cái tham mật, ao cầm mật và cầm bậc sai giúp chuẩn và con ông cá chui kia cốt con ông cá bẹ con ông bằng cá tụt cả bẹ con ông chuẩn mực này, anh ấy trong đấy Paul Paul đại cát tranh bị bắt bơi chuẩn đầu này cứ về bẹ phần từ nương bẹ phần chạy từ phần đào cạo rồi nó về đây là miền ca ở bờ chuyển đồ thì tránh chẳng không biết mình tới kịch tranh bị sạt liền trong này hai đây là cái xuồng ở rùm tới miền biển thiên ca tụt cắt nó rồi bành hà ca bắt mồi từng này bà xong một con chắc xong một con ai đóng xong một cái bỏ sai nó bành hà đấy chứ tạm đây ở vậy đây ai đóng ban ban chuẩn bị chung tôi xin bị chung khơi thang xuống ập rộng dụng cho nên cái lá ban sạc ca dạng chất sát cho mùi nâng cửa xuống hạt tay vẹn con cho mùi nâng ca tụt sát ca chui đường lúc bàn tay xuống ai ai đóng cho chùm nghiệp càng để cho bác thang thiên thật tạp ca chẳng bán cửa xuống ập rộng dụng cho nên cái lá ban cho rung chùm ngay ở vầy khá lạc nước nông ca tụt sát ông tôi chùm đường lúc nghiệp chàng bạn ạc nguồn cho nước ca khẳng lời đất bản dịp cửa xuống ập rộng ban tìm mùi cứ đoàn đại tranh là côn dụ bài nơi không có dấu bái dân ban bình trịp bằng phí dốt ra bằng ca tục sát bẹp con trần nâng ca phí dốt bạch trang bởi chúng tôi này và còn sống mây tại câu dấu bái sốc cập hiệp sốc xa đèn tâm chánh ấy có miên dốt ra mùi đánh dây em phí ca bằng ca tục sát bẹp con nâng bởi chúng tôi và câu dấu bái dục chuôn câu dấu bái ở Phnom Penh một chút sát tại dân ban bình trịp bằng phí dốt ra đây bằng ca tục sát bị buộc đội ai đam nhiệm sai chẳng ta về bằng cá tụt cá nó chia bị thiên đồng bộ bằng cá tụt cá thấy mà chặt bị thiên cá làm lại bả bả bằng bằng cá chẳng hạn nó thầm bộ mình chọn ở biển bạt bờ cá lá cứ trở tay bằng cá tụt cá là ngay nếu chúng ta chỉ buổi chúng ta chỉ pí cứ dương ban vừa cá sọc sai lịch khách bật than mà chấm đuôi tới đó thân ạ cào nó đập bay ở cọt dù đang ngắm pí bật bờ mà chấm đuôi bẹp bòn nâng bật mỡ, bẹp bòn nâng lọc bạch cỏ nâng ngay đại kèm dây khẳng đá. Chúng nói tí bấy, cơ xuông ban này chanh lịch khách xinh xế, khăn nông bấm nón tục sát bằng ca tục sát. Và
Nói tí bốn cứ dương ban bình châu tiếng chữ báp, tiếng cọp khăn chữ báp, tiếng bạch con chôn khăn khẩu chứ bình châu được không cam thực xa. Nơi không cam thực xa chắp bị thả tí bốn đó thả tí đọc phí cứ dương bình châu phải hay là chỉ đọc rám tầng xam sắp bị rồi. Nơi cam thực xa. Và lớp bình thích tiết cơ xuống ban riêp chòm sửa phờ. Pi cơ báo đã kịch tới về bẹp bọn năng phải chỉ pi rồi xam sắp tầm bò để đặt nóm to là đòi lột thiếu. Và hồi sắp hơn đấy cứ dương ban đã trô tràn tăng pi bẹp bọn năng sớt, bẹp bọn năng ca chú ý tố, bẹp bọn năng dân cao xinh xinh. Mà ca tụp sát ấy là không sắp hơn đi thật ngọt. Đấy là sắp hơn đấy chỉ phá lời mũi xâm rạp chú ý tới đó lục cụ nạ cụ. Nông ca bằng riêng hay nông ca xa chú nơi tam bản nào lại nơi xem xem ba. Ấy nãy chia chấm nói sầm khăn đài ở cửa xuống bàn chỗ room nằm bay bằng cá tục cát ba sầm ở quần. Cha sầm ở quần ai đóng. Cha nên khi sầm chuẩn bị chôn được ăn là chôn tê vì mà đóng. Cha ở sang đấy nhập ai ở đóng ban chuẩn bị chôn ở tê cả con chôn mình sẽ cầm phía cái công phong ăn được mùa. Nhưng ta là chôn tiêu cho chuẩn bị chôn từ sáng chôn còn hai ông tê tự đào bằng tó. Nên nông ca ở đó bao xuống ở trong chỗ cho nên khi mang cái lá không phải cho luôn bọc cá tập cắt cá chuẩn đông nút sản phẩm dùng chung của đôi chị cầm mà cam bị chia tạm bấy chia lại chia tổng tiền sản phẩm cái sai chân tiền xong gặp phải bục công prathera nuthera group xong group sâm đặt adam đôi chân tiêu nẹo nhà nâng bảy mật tu đẹp nick chân tật ở chi ti group rob an xong chùm riêng tha cơ xuống ọp rung khả năng ca đặc nguồm rồi bỏ ai đám bình đất sở phía cha hong chùn nà rôn rốt ảnh trái cơ xuống ọp rung nâng lục chìa bà thiên krong ca nghe bằng ca tốc sát ông bơ chuyên đô mình nụ ní cơ xuống ọp rung bàn khát khẩm riêng chòm tăng bị thay để chốc sân nhà tha nâng an vọt cả nghề ní dương thư cả nghề nâng không cầm rạch mũi ăn rạch xuống cứ xâm rạp xâm rùa tâm rạng tư rùa sạc ca mập hiếp bằng cả tốp sạc nâng khúc bị xài tăng ọ đời lại nâng không cơ xuống áp rộng dụng chôn nâng kỳ lá dương bàn riêp chom chi chôn nâng kà ai đâm mật đất sạp chá lô riêp chom chôn nâng kà mùi đài nâng không chôn nâng kà rạp bỏ bị xài áp rộng ní dương bàm mô đông ăn nụ bị xài tăng ọ จ้าอนุวิสัยทั้งอ๋อได้เปียกปอนทั้งภายในฉบับทั้งภายในกฎหมายทั้งภายในยุบจนทั้งภายในอดัมศักดิ์ศรีดำใบโจรวมรีบจำเจียบแผ่นกาสกรรมภิบเจียบระบายยืงจ้าในขนมวิสัยอบรมแต่แบบดองดักบรรโจลตะขนมอันตรวิสัยให้ดักบรรโจลตะขนมแผ่นกาสกรรมภิบเจียบได้แผ่นกาสกรรมภิบนุกรุปสกรรมภิบทั้งอ๋อ คือเทือลางสำดาวเทือยังนาดับใบกาปีอยู่ไปจนกาปีเนี่ยได้จงเป็นอยู่ไปจนนังกมาแต่อ๋อเอาชีพพอดปีอำเภอจนตรงมันดุเตยตามตื้อดาวได้เรียกระทับปีบาลโลกบาลกำหนดจันทร์ในโกนอยู่ใบเชียดมวยดอกอ้อบอมพอดจ้าเอาชีพพิเศษแต่เตี้ยคือโกนอยู่ใบอ่ะปีบอดเชียดได้ยืนกำปงแต่เทือกาชั่วตระกาอ่ะปีบอดมวยปลายคลายประเทศยืนเอาคลายเตยชีพประเทศได้มีจำนวนมัดชงกำหนดปูมีชั่งปีปอนสามสับหนึ่งคลายเตยชีพประเทศอ่ะปีบอดมีชั่งปีปอนห้าสับไปเตยจำนวน
ารดพองทั่วอย่างนากาปีดำใบเอายุบจนกบมาหนึ่งยุบจนกัมพูชีต่างอ๋อเนี่ยอาจจะตัวบานหนึ่งจำแนกสัมปติบำนันสัมปติจริยาสัมปติได้ประกอบด้วยสารทัวที่พิเศษคือสมาร์ดใดสหจิตแต่แม่ดองจ้าไอ้จะเลือกปัญหาต่างอ๋อนี่จ้าไอ้ดำลูกบานจงอตึกมาดอลกรงกลางหีระบายยืนชมต่างอ๋อนี่ท่าเพื่ออย่างนั้นดำไปเอากิจุลเอากิดังโพธามนุษย์ยืนบาดังบาจุลธากรุธมหายเกมันดาโจตึกน้องอันเตะในกรุธาตีจ้านี่คือเชี่ยกตามวยจังใบบมพอดได้ปัจจุบันนี้
ចាក្រុមការចង្អុលទឹះរបស់អាដាមបណ្ឌិតសភិចារដ្ឋមន្ត្រីនិងការតម្រង់ទឹះរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំមួយចំនួនធំចានៅបានចង្អុលថាអញ្ចឹងធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យគេយល់ចាក្រុមការងាររបស់យើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាដែលជាកម្រិតបច្ចេកទេសផងនយោបាយផងនេះបានសហការជាមួយនឹងចាគណៈកម្មាធិការជាតិ ประยุทธ์ประชังอำเภอจุนโดมันดูจะเรียบจอมจองกรองเชียสิบเพิ่งมันยังไอ้ดอมสอนสิงห์ฮอกลูกบานจมรีบให้ถ้ายืงบานรีบยุนกายุนการบอยยืงนี่คือยุนการในกำรัดจีดแต่มีคณะกรรมการกรมการงี้จะเนื้อถนัดมูลฐานคือเนื้อตามการยาลายเนื้อตามมันตีอบรมอยู่จนนักกีฬาอบรมอยู่จนนักกีฬาริจนีไข่ต่างอ้อ คือยืมเงินโครงการเงียยุนกาบยืมสำหรับปีนัดตามดานนังทัวร์ระบายการปีบรรทอนอันปีสถานเพียบระบอบเกาะมานังอยู่จนให้ในตามคือสถานศึกษาในมวยหนึ่งมวยนู้คือยืมบานอะระวัดในโกนอยู่บายอบรมจ้าได้โกนอยู่บายอบรมนู้เมียนบรรจุจังอ้อจ้า ไอ้ดอมไม่บ้านเลิกอันปีโกนโยบายสกปรกศึกษาได้เนื้อขนมโกนโยบายสกปรกศึกษายืมบ้านในยิ่งท่าสลามมุ้ยคือเจี๊ยดดับบอลศึกษามุ้ยสลามมุ้ยคือเจี๊ยบบันไซในมนุษย์ได้อาจนวมหมอกในเพียบศึกษาหนึ่งสุขเพียบมิงโกลขนมโกซาหนึ่งสังคมเจี๊ยดแต่บัดดอมนี่คือเจี๊ยบจำนวนมุ้ยได้เจี๊ยบปนลือดอกกรมการเงี้ยยืมบ้านเรียบจอมจองกรองเจี๊ยบสิบเพิ่ง ได้เรียนจำลองจึงท่าเสพเพิ่งได้ยังปีกับบังกาตบสกัดอำเภอจุ่ยดมนุนึ่งลมนวมในกาบังเรียนจ้าได้เลยขนมเมรียนระบายยืงยืงเมียนในขนมไหนปฐมศึกษาหนึ่งไหนมัธยมศึกษาปฐมภูมิเจี๊ยจมเฮียนดำบงระบายยืงจ้าให้การเงียนต่างอันนี้จะมีไปตรังได้ซาโครงการเงียนระบายยืงทุกการเปียกระดาษในขนมโครงการเงียนตัวระบายกระทรวงอบรมมวยเตียนในขนมอันระกระทรวงจึงให้คณะกรรมการจีดโลกบาลบาลทวีสลายหายไต่กู้ต่างอ้อจ้าไต่กู้ต่างอ้อไอ้มาช่วยให้ยืงบานตัวการกรมตรอปีอังกาแพ
cha đại dương dọn ngọn ăn vật to là ní ní nơi không sắc cam phết ní dương bàn chóp một rồi phết rồi háo ấy hay dương nơi bàn to tiết từ đó cả bọc bôm cha bọc bôm chia sấp hơi từ muộn háo sấp hơi rồi bao dương nè cứ mình ăn mình men chia sấp hơi để đắt để lại đi cứ chia sấp hơi mỗi để thắt nó cầm chặt ในกรรมวิธีศึกษาบ่อเยอะมกวิจัยปุโรหิตวิจัยหนึ่งศึกษาสังคมจ้ะยังการเงินนี้ดักหายยืงหนึ่งอันวัดการประดับประดาครูจ้ะบอกปมหายประดับประดาครูประดับประดาครูหายยืงดักอันวัดในตามศาลาจ้ะได้ยืงจับได้มาสเต็ปในการประดับประดาหนึ่งจีบบรรทออกบรรทออกจ้ะจีบบรรทออกบรรทออกติดไอ้ตัวกรรมวิธีศึกษานี้ยืงสังคมทางอยู่ก็มาก็โดยจีจุชนแต่ก่อนนั่งตัวบานอัฐประยาวและบานดังถาตาอำเภอจุนตัวมันดูนู้วิทัศน์นครประเภทหน้าเมียนประเภทอะไรคละปีโปรธาโดยไอดอมดอมสเนียไอลูกบานเมียนภาษาให้ท่ากลองเมาให้ขมวยใส่กับบานจะมีไปท่าอดดังท่าไอพอปวดจนวัวนั่งก่อก็ชี้อำเภอจุนตัวมันดูได้จ้านี่กิจกรรมรุ่ยบารมีเยอะแต่ถ้ายังพ่ายยังยังเตอร์แต่เอาเกตดังกบเนี่ยท่าอำเภอจุนตมดุมีนตัดตะเพียบแบบหนักละมีนตมรงแบบหนักละหายหลับใบกอลในจนคลอคอยนู่วีมีนหลับใบกอลแบบหน้าโอ้ยยังอัดดังส่งไปแต่อินเทอร์เน็ตได้ยังโยมปลาจ้าอินเทอร์เน็ตนั่งก็คลายแต่จีมัดชัวใบมวยได้จนคลอคอยอาจถูกบานนี่คือจีจำนวนมวยได้ยังบรรจุด้วยครองเมรินหายเมรินแต่งอ้อนี่ตัวซาบชอบจมูกหนังบัดทานฉบับหนังบัดทานกระเตยหยุดต่างอ๋อได้ประเทศชนกัมพูชีต่างอ๋อยังข้างยังจังคลายตะเชียประเทศนิเตอร์ร้อนเนาะเวียดตัวใต้ประเทศชนกรุบรูปต่างอ๋อจุลดังอัมพีฉบับบางเกยจุลดังอัมพีฉบับเกยดังอัมพี
ផលប៉ះពាល់អវិជ្ជមានរបស់បញ្ហាជួញដូរមនុស្សនេះនោះគេទាំងអស់គ្នានឹងចូលរួមជាមួយយើងដល់ក្តីសង្ឃឹមបែបនេះចាថ្នាក់ដឹកនាំក្រសួងអប់រំទាំងអស់ចាលោកបានគិតថាតើតើឲ្យគេយល់ឲ្យគេដឹងអញ្ចឹងយើងខ្ញុំសង្ឃឹមថានៅពេលដែលសិភើនេះចេញបានជារូបរាងចេញបានទៅជាផ្លែផ្កាពិតប្រកបមកហើយលោកគ្រូអ្នកគ្រូ នឹងមន្ត្រីអប់រំទាំងអស់នៅទូទាំងប្រទេសនឹងចូលរួមអនុវត្តវិធីសាស្ត្រនៃការបង្រៀនឲ្យបានប្រកបទៅដោយប្រសិទ្ធភាពហើយនឹងទទួលបានផ្លែផ្កានៅក្នុងការផ្សព្វផ្សាយនៅវិជាសម្បត្តិបំណិនសម្បត្តិចរិយាសម្បត្តិនិងស្មារតីស្នេហាជាតិពិតប្រកបឆ្លើយតបទៅនឹងការទប់ស្កាត់អំពើជួញដូរមនុស្សនេះនៅទូទាំងប្រទេសតែម្ដងហើយខ្ញុំសង្ឃឹមជឿជាក់ថាការងារនេះមិនមែនតែក្នុងវិស័យអប់រំទេមិនមែនតែក្នុងសាលាទេយើងប្រើប្រាស់សិ
ក្រុមសកម្មភាពទាំងអស់យើងនឹងអាប់ឡូតចាសំពោធភាសាយើងនឹងអាប់ឡូតចូលទៅក្នុង មេរៀនទាំងអស់នេះយកទៅសិក្សាហើយនឹងអាចមើលឃើញថាអូរឿងរ៉ាវទាំងឡាយពីព្រោះថាយើងសិភើនេះគឺយើងប្រើទៅក្នុងទម្រង់បញ្ញត្តិសិក្សាបញ្ញត្តិសិក្សាតែម្ដងអញ្ចឹងគាត់អាចមើលរឿងផងមើលអីផងចាក៏ប៉ុន្តែគម្រោងបន្តទៀតនេះសូមជម្រាបដល់ត្រង់ថាយើងកំពុងតែសិក្សាថាតើគម្រោងនេះវាត្រូវការមានចំណាយប៉ុន្មានអីប៉ុន្មានតទៅទៀតហើយមានអង្គការណាខ្លះដែលអាចចូលរួមគ្រប់គ្រងដល់គម្រោងរបស់យើងចាចាសសូមអរគុណជំទាវចាសស
Nong akan ini kita sambung cerita akan ini nampai kena melakukan dalam proses mengambil jabatan yang kelak. Kalau cerita kena akan mesti kacir. Berjabatan ampuh cinta melodai kepung tay perempuan yang api kemana kacir dalam katup sekat ampuh cinta melodai dalam pertanyaan macam. Pertanyaan kita cuma cerita kah perempuan yang berbang jeng tak pernah mungkin mengkrup orang teh lutra temin kacir sakai yang sakam pi sumna pi ti pe pon chi pisan ve tang dom ban mu le than mchen chi chong krao ta lo chum tiu min chi pi 2 3 dom bai pa khnya chum do chi bokolok aprom lo kru ne kru sa sam sa kru chi anap chi ne anap chi ba lo pom dai robok pu kwa ta ta pu kwa pu ta chou rum bat na khong sakam pi ne ka tu skat hom po chu dom nu ni cha lo tiu cha okkon na cha khong niem kwasuom aprom yuvachon nang kala nieng khong niem nieng khom toal nhưng khi em xong ăn đi nhá chấm riệp chun từ đó bị đá sơ chỉ bắt thầm nhá ta xong thứ gì nào ao sơ ao côn rồi bọc luôn nhá ao khumui rồi bao giờ từng ở ban sắc xa liên sâu miên chấm nè đằng tụ bây giờ không đầm nặng cá ni cứ chỉ đầm nặng cá đại dương miên cá đi tập bát đại chừng ngừ có đáo có thông thứ gì nào chấm rung cá sắc xa quan tro ao côn chạy từng ở miên chấm nè đằng miên chấm nè vị trí trầm trừ ai chấm bệnh môi tiết đại liên khiêm trong sông làm nhà ta cá thưa chấm nặng sọc bởi câu chấm bắp cứ chia cá ta môi đại dương phai chìp phai môi đại thắt nước rau ông bơ chuyển đồng đục cha
chưng sông mẹ đà bị đá sao chẳng oh mẹ ta tầm răng từ câu nói bàn sặc sà liên sâu cha bà từ thưa chậm nã sọc sông ai đó ai chú chậm từ thưa chậm nã sọc hai chậm nã sọc luôn cứ sông ai thưa chậm nã sọc sọc chớp bắp đài miên ca thiên nhi chớp bắp lúa cha đầm bầy anacốt rồng rương rọc bò cua xá tim mũi tì pi đẹp to tên nâng sông cung chiết tăng mồm hai khi ông có sông khâm tai thả nông ốc cả để cả bà giúp bà chàng nâng ẩm bờ nâng chung ngư covid ni lục kru nẹ kru tăng ọ bất chế miên ca nơi hot sầm bám nà cha bì bố tha dương bằng riêng tam tùm rồng châm rỗng cha tùm rồng châm rỗng nô cứ bà bà hot nơi nà nẹ kru gọt chọc tơ tam phù phong gọt ấy phong có bàn tay đòi smart đầy chăn tẹo bì chì chì vẹn rồi bà kru bằng riêng kru phnay kru cúp cầm rắt chẳng ạ, cứ dương tự tuột bàn là tập hợp tụ bay mình toàn bình chất cả đó, có bàn tay chiết là tập hợp là dương ai tự tuột bàn là nửa bên đại bát tết ở tây tết kể chụp bằng hà khăng men tên bàn tay Campuchia, trong cả đặc nom là bỏ sầm bát kẹ hà sinh nạp ở đây để chùa khôn sáng, đồng nai cả này càng gì ập rung vào dương tự tuột bàn là tập hợp ai tự tuột dọc bàn, ai tự tuột dọc bàn, đôi này sông mê ta với dạng là châu rùm sạc cầm ập rung cồn, nâng ập rung sơ dương, ao khai tới chi thôn thiên đam miên bảy giáo, thôn thiên mùi, prakop tới ao sắc đan u pol phiệp cu, sâm rập tư đầu, ạ bị vật chiết rập bảy dương, ao cam tài sâm bồ sáu bài, cầu mồ lục nâng chắt sâm tới phiệp ni tam mà đong, cha sông ốc cồn. Đắp nhà dân, bắc bái trường đòn, nhẹ nơi tam mùi được hàng. Cha đã xa tay các bạn đi khi mà mình xuống núi chỉ cho ra tiền để trang số các bạn tay đã xa tay bay về lấy những cái chẳng hạn là nhà đi khi mà xuống và chọc cảm thấy các bạn đấy hay xuống học con bao nhiêu chúng tiêu và đôi chị ai đom cha đã ban ở trong này bay cho luôn cảm thấy với tất cả rồi đấy hay ở cái xuống học con tôi sẽ cho để ban trong này về tạm tạm cảm thấy những tạm biệt đang họ đã chọn khán áp bên này vào tầm mình những cái nhóm ở trên này các đôi chị yêu biết mình cứ tin nhau rồi bao nhiêu xuống học con xuống group liền.